Aya nje masibayele live nathi tyhini sila marasta hayi we wanna give thanks and say siyanibona marasta siyabonana sila ya so kujongene ya kujongene marasta sizimisele ngento eyi-1 sinibonile marasta nibhenisha phaya nendoni ya thina ke ngoku sizimisele ngento eyi-1 yabona ke phakula burning sigalela amanzi drink of bobbed water drink of bobbed water iza nawe mntakwethu drink of bobbed khathi la marasta hayi yazi into endiqaphelayo ufuna ususa la moya cleansing away la moya. We see your love marasta but I want you to embrace your love and take it out there. Nisibonakala wakhe wathi lo mntana uculayo ba danger love will be all night. Beyonce, if you could take the words of Beyonce wena kumkhani and dangerously in love, that is how we communicate. We see you man kumkhani. La marasta ayasithanda kumkani xa kunzima uadmita no nansika no confess masimane sibhen masimane sicime la moya siyawucima la moya bathi siyawliquidate nje yake yathi umculo liquid deep dum umculo esesi deep house senze liquid deep ngoku cheers marasta is one love athi la marasta sisi right kumkani phako sugar mama we are all over. No, we want to also explain marasta marasta we are all about art marasta. It's not about fighting or whatever that is we're doing. We are expressing what is inside of us. This is part of us marasta yabona ke ngoku. So it's not like we are grabbing it in the stomach. No, it's just for the screens. And then ke ngoku if we are notice most in our videos we don't track down or track in the mud Rastafarian. We just if umzekelo is rare whereby you can see entertainment ngaphandle komculo isiza nathi sizi rastas yabo. So we are bringing that on the table marasta. It's not ngemeans zobasilwe okanye yes. We respect ucha, we respect enye rasta and we take highly as you rastas. And also marasta, it's not like siyalwa okanye we are trying to make jokes. We know that whatever that we are doing is something that we see. It's something that we know. We are not gonna asinophikisa marasta. Akhona marasta etya inyama mhlambi amoshayo njengophanjile lo simportrayayo. Akhona na right marasta afana nani angayityi inyama. Asifuna ukuthi bangathi lansika lonto sicwaxa lonto asifuna uphosisa kha ke ngokusivezelena yethu thina ecala asilwi hence the name Rastafari emzini. We are not rasta elihlobo loba by cultural nathi okanye thina kwa emakwethu kukho amarasta okanye sirenganisa amarasta eswabona yapha eareni it's just into ekuthi esiyibona yi-art sisiphiwa sikabawo uyabo. So uzasibona ke ngokusipha ko sugar mama actor as ubawukazi ndiphinde ndibe ngurhadebo lenxila. I'm not a drunkard man always anseli uyabo ndisela only the drink of bobbed water. Uyabona nakwi videos zethu we don't show us si on fire. You understand again no rasta it's because of siyayazi basebukolana ngabantwana. That's why we don't drag down okanye sithethe kakubi ngeculture because this is culture. And ever since Panjile, ever since there was a first video we checked ourselves when akumkani in how we go about indlela edibene nale way. So since siyenza we make sure that we don't sibethe nina okanye sithethe kakubi. It's just us kumkani can see ba aphele be understand or rasta because kala yayichongeka kudala njalo dadibana nenye rasta kumkani ndikhwele emotweni lanixelela ba liyandazi dathi rasta how do you see our thing what know it's nice, it's very entertaining and it's very fun. Lirasta and I don't want to mention his name wathi ke ngoku as long as singamdeleli uINI there's no I ngaphandle ko I and I kumkani. Yabona ke thina ke asikwazi uvele sibe disrespectful and what not. Hence ikhona ngaphakathi nyani lanto yoba sibonile ubuthando emarasteni nendlela aziphatha ngayo nendoni thina singangabi ungawe Vanti1 but siyalazi uthando sizibonile siyabaza abantu abaright nendlela abaziphathe ngayo. Siyacima la moya siyavana ngomarasta we are not fighting. Senzela bani yazi bana next year xa siphinde sa act amarasta because asiyekanga.
ndaniva nithi siyekile siyenza i-episode ziyeza papa yawucima nyani lo moya. So sizama ukuthi marasta into esiyenzayo sijongile uba singalinge sikhubekise mntu. It's only about entertaining and comedy. And kwaye siyacheka before we do things. Asivele senze umzekelo amarasta aziwa ngegqabi but ke thina kha sifuna uyinantsika into yegqabi kuba siyazi ba nabantwana baya influenceka kwiivideo zethu asinalo sozubona iqhuma uyabona ke manje njengebesile sozumbonise kodwa enxilile esithini sithukiseli zange wava ngisingala amarasta kuthiwa ayathukusela kwa kwezi content zethu andinqabile rasta into yoba ubone rasta lisenza comedy. Yeah. Music esixhaphake ngawo. So and then kwa indlela yethu yosiphatha indlela yesirasta irasta mos mean head and it ras kumkani. So siziheads amakhaya ethu. So indlela waphila ngayo azithatha highly azithatha king. And kaloku kumkani we believe ngathi sikwi kingdom and then ngathi sizikumkani and when we partake in life siphatheka sizazi ba singukumkani not an ordinary person. So lanto iyuboost nawe. Mancimela moya. Cimala moya nje. We love you mani guys. Sila. Yeah. Isamusa. Sisonga samarasta ke Lena fune kuyibambe itsitse amafutha. Emarasta ndiyayazi nikude nekodwa natse nisamusa petivini. So ke thina marasta asingeni sihamba ngeyethu irasta fane emzini kwaye siyayitya inyama yonke lanto siyayixela izizathu. If you wanna know more subscribe papa ku eSouls. Whenever you meet the word eSoul subscribe, you like, you share. Kamarasta sempezo ke la sila atya inyama kuba esazi bangamaXhosa and ke ngoku asikwazi ungazityi lento lena ngoba sizilayons. Sila lion sitya amagqabi wena p sila ngane kwane wena sila.